Уӕвгӕ, социалон хызӕгты зынгӕ сарӕхсты иронау ӕмдзӕвгӕтӕ хуыздӕр бакӕсыны алыхуызон ӕркастытӕ. Уӕдӕ ӕхсызгон вӕййы ӕнӕуи дӕр йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн аив ирон ныхас чи равӕры йӕ аккаунты, уыдоны видеоӕрмӕджытӕм кӕсын. Курдиатджын фӕсивӕдӕй цух никуы ййӕфтам, раст куы зӕгъӕм, уӕд. Абон дӕр та сывӕллӕтты ӕмӕ ӕрыгӕтты сфӕлдыстады рӕзты центр Заря-йы сарӕзтой республикон ӕркаст Ирон аив дзырды дӕсны. Йӕ амидингӕнӕг у республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Мадзалы сӕйраг нысан у скъоладзауты ирон литературӕмӕ ӕмхиц кӕнын. Ацы аз та ма ӕркаст сбастой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеимӕ. Архайджытӕн радтой ахӕм хӕслӕвӕрд, цы уацмыстӕ кастысты, уыдон хъуамӕ баст уыдаиккой Къоста нӕ кад ӕмӕ нӕ намыс зӕгъгӕ темӕимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты республикон къӕпхӕны архайдтой дыууын иу скъоладзауы. Ӕстӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ, муниципалон къӕпхӕнты чи рамбылдта, ахӕмтӕ. Ацы хатт дӕр та хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Иутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, иннӕтӕ та прозӕйы скъуыддзӕгтӕ. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой куыд Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ Къостайыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Дыууӕ номинацийыл ӕвдисынц архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад, уый прозӕйы фыст уацмысы хуыздӕр бакаст ӕмӕ поэтикон уацмысы хуыздӕр бакаст. Аргъ сын кӕнынц нӕ жюрийы уӕнгтӕ, ныффидар сӕм кодтам министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм абон. Хорзӕхгонд та ӕрцӕудзысты фынддӕсӕм майы ирон ӕвзагмӕ литературой бӕрӕгбоны сарӕзтам сӕрмагонд мадзал ӕмӕ уыцы мадзалы сӕ схорзӕх кӕндзыстӕм нӕ уӕлахиздзауты. Хетӕгкаты Къоста у фыццаг аив ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Ӕмӕ ӕз тынг уарзын йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ прозӕтӕ ӕмӕ ахӕм ӕркастытӕ тынг хорз сты. Уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты уарзын ӕмӕ кад кӕнын ирон ӕвзагӕн, ирон поэттӕн.